Assalamualaikum teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Jadi kebetulan hari ini aku punya ide yang sangat bagus dalam video ini. Nah, jadi untuk kali ini kan biasanya kalau di video-video YouTube yang lain itu kan buat Indonesia Squishy Tag, dan hari ini aku baru lagi dan aku akan buat Sunda Squishy Tag. Kalau bagi kalian yang nggak tahu nama Sunda, jangan nonton video ini ya. So let's get started. Oh ya, btw, kenapa aku buat Sunda Squishy Tag? Karena kebetulan aku kayak tahu-tahu sedikit bahasa Sunda, dan aku juga tahu nama Sundanya apa-apa gitu. So mari kita mulai. Untuk pertanyaan yang pertama itu dari huruf A, dan untuk huruf A aku pilih apel. Ya, sebenarnya dari kayak Indonesia Squishy Tag emang kan apel, bahasa Sundanya apel kan gak ada lagi, jadi apel. Ini yang KW btw, yang common, ini bukan pineapple. Next, selanjutnya itu dari huruf B. Untuk itu kok kayak beberapa hal. Untuk dulu aku pilih ini tuh emang Indonesia sih gak ada smile, dan aku pilih ini ban, karena ini kan smile ban, cuman perbedaannya itu kayak gak ada ban smile-nya gitu, kan ban ada ya. Yes. Next itu dari huruf C. Kita aku pilih cacing. Ini cacing btw, kayak cacing gede bulat gitu, aku tahu cacing, yaitu bahasa Sunda itu cacing. Kalau Indonesianya apa ya, gak tahu, cacing kali ya. Ini keras btw tuh, bener-bener kayak gak tahu sama sekali. Next itu dari huruf D. Untuk itu aku pilih donat, karena ya roti donat gitu. Aku mau beli yang besar donat. Nah itu, ini hard, super hard, tapi dia gak selesai. Ini yang rasa mint, wanginya juga enak. Kalau kalian tahu, aku itu waktu itu punya warna hijau. Kalau kalian mau tahu nih, aku mau taruh nih fotonya itu. Nih. Nah itu yang warna hijau, dan ini aku beli lagi yang warna mint. Karena kenapa ya, donat itu kayak ada dua, bisa kayak gitu. Kameranya gerak-gerak. Terus. Hello guys, welcome back to my channel. Aduh jatuh. Next itu dari huruf E. Untuk dari huruf E, kayak aku pilih es krim. Es krim kan Sundanya apa lagi kok. Jadi aku pilih es krim. Sebenarnya aku punya dua sih, yang ini tuh yang rare ya guys. Tuh gak ada lisensinya soft cream. Ya soft. Cuman aku tuh lebih suka nge-squeeze bagian sininya dan sininya dibanding atasnya. Ini kayak gak enak dan agak hard dikit gitu. Tapi dia tetap enak di squish. Ini dia. Dan dia teksturnya itu, squishy-nya itu mengkerut kali ya. Ini yang rainbow. Nah untuk yang mininya tuh aku punya dua, cuman satu lagi di atas. Talang, ini yang kayak kospan gitu, sama banget. Cuman ini udah butak, udah lama. Tapi yang ini jauh lebih soft and slow banget. Tapi ikonnya keras gitu, bukan keras sama kayak yang ini nih tekstur, enggak sih, beda.
enakan ini, cuman yang ini kayak lebih dance tapi lucu, ada pitanya. Dan dia itu teksturnya apa sih, squishy-nya itu agak tebal, jadi enak banget di squeeze dan padat, jadi wajib banget deh. Dan harganya terjangkau, tapi kalau kalian beli satu segini dari Momo Capi gitu kan, kalian itu segini, satu squishy segini seharga 25.000. Kalau aku kayak beli di mana tuh, di toko-toko gitu, di toko ya, di mana aja lah pokoknya, bukan di online gitu. Aku beli ini seharga kayak di Jakarta gitu kan, aku beli ini seharga 15.000. Ini murah-murah banget. Dari huruf G, untuk G, oh ya kan tadi itu A B C D F, F bukan S. Oh my god. Oke, huruf F dulu. BTW tadi kulit aku kayak Stobef dan jadi kalian. Untuk huruf F aku emang gak ada sih, jadi aku intinya harus gigit squishy. Oh my god, oh no, pakai squishy yang udah dipakai. Ini slow banget parah. 10 menit ya. Wanginya enak banget. Ini aku sayang sebenarnya tadi itu. Waktu aku beli itu, pertama kali aku beli ini sayang banget. Cuman gara-gara ini coret-coret sama adikku dan udah. Jadi ya. Next itu cake. Versi lebay. Maaf ya kalau aku itu kayak sering lebay, kayak emang kayak gitu, gimana lagi. Menurut kayak aku kayaknya boleh pakai squishy sama belakang lah ya, namanya juga squishy ya. Gak ada. Jadi aku akan pakai squishy. Enggak lah, ini aja deh. Bukan, ini lagi, ini bagian sininya dia kayak ada bentol gitu, tapi enak banget di squish. Sumpah ya guys, kalau kita cobain nih gigit squishy ini, gigit semua squishy kecuali squishy buatan tuh pahit, dan aku agak suka loh rasanya. Next itu dari huruf H. Hello. Gimana ya cara mau ngasih huruf H? Huruf H. Di atas. Aku kayaknya pakai bahasa Indonesia aja. Kalau kalian nggak salah, aku di atas punya hamburger, jadi kan aku gak bisa ditunjukin, jadi aku pakai aja. Oke, squishy button ya guys.